ilmu. Wa mablagha ridholan utai alhamdulillah kita ucapno kelawan sebagai kalimat sing numekakno ridane Allah Subhanahu wa taala. Wa mablagha ridholan dadi barang utawa sesuatu sing nyampekno teng ridane Allah. Utawa sing dadekno kita ridho teng Allah. Wa zinatal arsy lan utai alhamdulillah niku dadi pepaese aras. Kula balen malih iki. Alhamdulillah utawi sakabehane puji kagungane Allah. Kalimat niki kita ucapno mil al mizan. Iku kang ngebak-ngebaki timbangan. Timbangan amal napa timbangan sosial, timbangan perilaku, timbangan napa nggih standar nggih. Terus kula terangaken nggih terus kula jenengan nggih tambah tuwa iki tambah parak mati macam-macam iki. Niki kalimat niki kula angsal saking kitab I'anatul Thalibin tapi sing takriran. Terus boten semua kitab ada, biasanya sing edisi takriran niku wonten. Awale nu didamel wiridan kangge ngurip-ngurip Lailatul Id. Terus kula waos ketika kula syukuran nerbitaken Quran napa ngitmai Quran. Kula sering maos kadang-kadang 70 kali macam-macam. Tapi saya pastikan di tempat ngaji niki nggih dados kula suwun mangke sing ngaji dalu nggih kados biasane kula maos malam Selasa niki subhanallah bihamdi ngantos ping 7. Untuk ngaji sore nak pas kula eling maos niki ping 7 sausé ngaji dados kadang-kadang gentosi donga. Nggih, kadang-kadang gentosi napa? Donga. Kula badhe matur teng jenengan, kula niku takorup sanget kalian kalimat-kalimat sing disusun kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ngeten maknane mizan niki. Mizan itu wonten kalih, timbangan ada kalih. Timbangan pembanding. Jadi misalnya saya punya amal buruk banyak. Nggih, amal buruk banyak, terus ada amal baik banyak. Sebetulnya amal buruk itu mudah sekali talasat. Talasat itu hilang, nggak dinilai sama Allah. Karena kebetulan buruk itu nggak ada. Niki ilmu kelas hakikat di rumah balik. Rumah nggak ada salah paham. Gitu. Amal buruk itu banyak yang nggak ada. Amal baik itu ada tanpa kita mengamalkan. Di rumah sekali sampean salah paham bahaya. Misalnya begini. Sama saya beri contoh. Ada orang mengatakan Isa itu Tuhan. Hakikat Isa Tuhan itu ada enggak? Enggak ada kan? Batu Tuhan juga enggak ada. Terus kita dalam hidup misalnya bergantung uang, bergantung fasilitas duniawi. Sebetulnya hakikat makan makanan, minuman bisa menopang kehidupan kita ya enggak ada juga. Karena makanan itu ya makhluk yang fana. Ilmu yang diciptakan manusia itu ya makhluk yang sama-sama fana. Yang hakikat ada yang tidak mungkin hilang abadal abad selamanya lama meskipun nanti setelah akhirat selesai pun itu hanya la ilaha illallah, bahwa yang berperan, yang aktif, yang al-fa'ilul mukhtar, pelaku sejarah, pelaku apa saja hanya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kenapa ini kelirunya orang Khawarij? Sehingga kenapa orang yang dalam hidupnya pernah meyakini la ilaha illallah secara ikhlas dan benar. Saya ulang lagi. Satu kali pun orang dalam hidup pernah meyakini la ilaha illallah secara ikhlas dan benar. Itu mbok atusan taun ning gone neraka, tetap nanti itu masuk swarga. Mergo kebatilan yang ia lakukan itu dianggap tidak ada. Kenapa dianggap tidak ada? Memang hakikat kebatilan itu tidak ada. Yang ada adalah la ilaha illallah. Itu enake nglakoni barang batil. Barang batil itu tidak ada. Makanya disebut dalam Quran qul ja'al haqqu wa ma yubti'ul batilu wa ma yu'id. Yang ada di dunia dan akhirat itu hanya barang hak. Yaitu Allah itu wujud, Allah itu pemeran utama, Allah itu segala-galanya. Lainnya itu barang batil. Barang batil itu barang yang enggak ada tapi oleh manusia yang salah dianggap apa? Ada.
Nah, sehingga barang batil ini sekali Allah menghendaki kalimat la ilaha illallah itu sampean baca secara ikhlas, itu barang-barang batil yang pernah kita lakukan itu otomatis hilang. Tanpa dihilangkan pun barang itu tidak pernah ada. Itu disebut barang nopo? Disebut barang nopo? Batil. Makanya di sebagian ayat disebut bal naqdhifu bil haqqi 'alal batili fayadmaghuhu fa idza huwa zahid. Niki ilmu kelas tinggi. Sehingga kenapa orang-orang kafir yang menyembah batu, menyembah Isa nanti masuk neraka? Sebetulnya Allah itu memasukkan mereka ke neraka itu hanya karena Allah ingin bilang gini tok. Sudah ya kamu di neraka saja. Kamu kan menuhankan batu, menuhankan Isa, ya silahkan minta tolong Tuhan kamu, itu saja. Artinya andikan mereka betul-betul yang dituhankan itu Tuhan, Allah juga senang kalau itu menjadi rival. Dia menjadi rival Tuhan maksudnya, yang bisa menselamatkan. Niki rungokno nggih mumpung sampe rong ning akhirat. Mboten niki ijazah kula nu mujarab tenan. Kata Imam Ghazali kula nu jeling tenan. Kenapa Imam Ghazali disebut Hujatul Islam? Sama nak kepen syukur iku gampang. Duit ra duwe, utang wakeh, jatuh tempo, bojo wani, anak kecewa di bapak kowe, terus mentek ngamek kowe. Niku jari Imam Ghazali kena sekarang ana nikmat moro kuburan. Moro kuburan terus kamu berkeyakinan bahwa semua yang sudah mati itu sangat-sangat berkeinginan hidup meskipun hanya 1 jam. Wong sak donya mulai Nabi Adam nganti saiki kabeh berharap dihidupkan lagi meskipun 1 jam karena ingin membenahi kalimat tauhid la ilaha illallah. Lah kowe iku jek urip. Lah kowe iku jek urip. Berarti wong sak miliar-miliar sing wis mati iku iri mbek kowe, mergo kok ijek urip. Nah, berarti terus kowe syukur, ya Allah, apapun masalahnya di dunia saya ini hilang semua mergo kula ijek urip. Kula baleni malih. Dengan demikian kowe muni alhamdulillah aku fasih. Piye wae kowe iku duwe nikmat rupa-rupane urip yang sangat diingini oleh Firaun sekalipun, oleh Namrud, oleh Qarun, orang-orang miliarder dulu, itu sangat berkeinginan sing jenenge urip. Lah kowe nyatane sakniki napa? Bisa urip. Berarti ini luar biasa. Paham napa? Luar biasa. Ini tak warai ilmu tauhid itu. Terus nanti setiap saya ngaji setelah selesai sampean baca dijiwai. Sebab itu ketika orang kafir dimasukkan neraka itu sebenarnya Allah itu hanya bilang gini, wakilat usyrakaakum fada'auhum falam yastajibu lahum wa ra'awul adzab. Tidak apa-apa, kamu sekarang masuk neraka, kamu tidak menuhankan saya. Kamu minta tolong sama Tuhan kamu. Nah, ketika demikian kita pernah menuhankan yang paling ekstrim tentu menuhankan Yesus, atau menuhankan batu, menuhankan dewa-dewi, atau mungkin Tuhan di bawah itu ya kita menuhankan uang, menuhankan sebab, menuhankan jabatan, macam-macam, sehingga mengalahkan Tuhan sejati Allah. Terus mereka minta Tuhan-Tuhan itu supaya menolong. Walhasil akhir cerita itu wadalla anhum ma kanu yaftarun wadalla ankum ma kuntum tasubun wadalla anhum ma kanu yaftarun. Itu di Quran diulang-ulang dengan beberapa redaksi. Akhirnya hilang apa yang kalian kira ada. Oke, akhirnya hilang apa yang kira kalian ada. Misalnya kita mengatakan bahwa hidup itu harus makan, harus minum. Ternyata nanti di akhirat tanpa makan, tanpa mikun orang hidup. Makanya itu hebatnya ulama, hebatnya ahli sunnah, hebatnya nabi. Nabi itu orang mukmin itu dilatih. Kalau lesu ya makan, kalau ngantuk ya tidur. Tapi kita diajari ada makhluk hidup yaitu malaikat yang tidak makan, tidak tidur. Paling tidak meskipun kita itu kalau tidak makan lemes, kita tetap tidak mengatakan tanpa makan makhluk pasti mati. Karena kita berkeyakinan diberi akidah. Ada makhluk yang namanya malaikat, nggak makan, nggak minum tapi hidup. Sehingga meskipun kita mengalami kalau nggak makan itu mati, tapi tetap menyisakan satu keyakinan bahwa makan itu tidak syarat hidup. Buktinya malaikat nggak makan, hidup. Paling tidak dengan keyakinan itu kita tidak mendewa-dewakan harus makan. Itu cara-cara Nabi mengajarkan kita. Paham gitu. Terus ini saya ulang-ulang. Makanya disebut wadalla anhum. Apa yang mereka kira ada itu dari awal tidak ada. Ya, apa yang mereka dikira ada nanti di akhirat
Tidak ada. Lah sing ada itu tetap nopo alhamdulillah. Makanya ketika nanti orang masuk surga gitu, da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Ini penting kalau aturakan. Terus sakjane salah niku ra dikepenak. Itu sebabnya kenapa orang yang kafir mulai cilik sampai tua ketika meh mati kok nglafadzna la ilaha illallah, satu kalimat ini akan menghapuskan kekafiran di masa lalu. Kenapa kok bisa hapus? Karena kekafiran yang masa lalu itu omong kosong semua. Ya toh mengatakan Isa Tuhan ya omong kosong, malaikat Tuhan ya omong kosong. Ini omong kosong semua. Barang itu kalau hakikatnya kosong hilang karena ada bukti memang tidak benar. Itu kan gampang untuk menghilang. Itu padha karo wong mending ngene. 3 miliar ambek 3 miliar. Iku padha karo 5 rupiah. Bariku gremeng meneh. 1 triliun mbek 1 triliun padha karo 500 rupiah. Omongan gremeng itu kan ya wong edan ngoten mawon kan. Berarti sak urip-uripe muni Isa pangeran ya edan. Muni liyane pangeran itu kan omongan ra penting semua. Meskipun yang disebut tuh miliar triliun tapi kan cara guru biji busak kan gampang dobong ae wong ndak. Tapi malaikat bagian katabah, bagian nulis, iku ora wani ngobong la ilaha illallah ben kuwalat tapi pangerane. Makanya saya pastikan sekali sampean nglafadz la ilaha illallah itu benar, malaikat sing sentimen mbek sampean pun ndak bisa bakar itu. Kuwalat den. Paham kalau maksudnya? Paham ya? Jadi jelas guys niki kenapa kalimat itu begitu dikjaya. Paham ya? Begitu dikjaya. Lah soal kita ngalami di zaman akhir. Orang lafadzkan kalimat itu dianggap bid'ah terus tukaran. Ya kita semua ngalim bingung kalimat itu salah apa dianggap napa bid'ah. Wong kalimat disifati thayyibah sing lafadzno dihukumi nglakoni bid'ah. Lah sing diarani bid'ah ya ora trimo pisan, malah gawe hadis palsu. Fadilail wiridani malah palsu hadis. Sajane cara padha warase ngoten ora perlu debat bulet ngoten. Padha warase lannya kono nganggo kapasitas ulama, kita pakai kapasitas apa? Ulama, terus kita diskusi baik-baik. Di kula baleni malih nggih, kenapa kalimat thayyibah disebut kalimat baqiyah? Dalam istilah Quran wal baqiyatus sholihat. Baqiyah itu sesuatu sing abadi. As-sholihat itu sing layak, sing apik, sing selalu duwe eksistensi. Soleh maknane layak. Layak iku mergo wujud. Ya kalau baleni malah tak wari filsafat ilmu hakikat. Sing darani layak ku sitok mergo wujud. Nak barang ora wujud itu jenenge dilafadzno tapi mboten layak. Jadi barang ana sing dilafadzno tapi ora layak, ana sing ora usah dilafadzno tapi wis layak disebut sholihat. Saleh maknane apa? Layak atau punya eksistensi. Misalnya begini ya, kalau tak warai ya, ben sampean nang lafadzno la ilaha illallah niku benar. Ketika manusia itu menganggap, yasumu maknanya menganggap itu sesuatu tidak ada tapi dianggap nopo ada, itu jenenge menganggap. Ketika manusia itu menganggap bahwa tidur itu penting, kalau orang tidak tidur itu maka dia akan lemah, kalau orang tidak makan itu dia akan mati. Sebetulnya semua ilmunya manusia itu menganggap, karena diulang-ulang oleh satu kejadian, kalau nak gak mangan itu lesu, nak gak turu itu lemes, terus dia menganggap kalau gak tidur itu orang mati, kalau gak makan itu orang mati. Itu ilmu yang dikatakan oleh para ahli hakikat hanya menganggap itu sah, karena anggapan manusia salah itu sah, keliru ya sah, benar ya sah, tapi ya hanya anggapan. Tapi dalam ilmunya Allah Ta'ala sing abadi, kehidupan itu tidak bersyarat makhluk itu harus makan, dan Allah bisa membuktikan itu lewat Allah menciptakan apa? Malaikat. Nah sehingga semua ilmu selain ilmu hakikat itu dalam bahasa ilmu hakikat disebut kita menganggap, kita merasa tahu. Bukan saya tahu, tapi saya merasa tahu. Nah, liane kalimat la ilaha illallah itu semuanya begitu. Kita merasa tahu bahwa kira-kira begini, kita melihatnya begini. Tapi sing hakikat, sing gak bisa dibatalkan bahkan oleh malaikat sekalipun, niku namung kalimat la ilaha illallah. Nane disebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nufatu insyaallah taala minal amin. Karena yang dikatakan hidup itu roh.
Roh itu tidak butuh makan. Ketika jasad itu mati, hancur, itu rohnya kan masih hidup. Dia pindah di alam ulya sana. Roh itu hayat, hayat itu dari kata roh. Roh itu maknanya hidup, hayat maknanya hidup. Roh dan hayat ini satu sistem yang kita tidak tahu, yang tahu hanya Allah. Ini tidak butuh makan. Sing butuh makan, butuh utang, butuh bodoh ini itu jasad. Paham ya? Roh rata utang, rata gadeknya BPKB, paham ya? Tidak melok-melok dia. Makanya ketika jasad kakean pola itu roh nyesal. Kok ngatasnamakan saya demi hidup sampai diruangi utang-utang wong, diruangi uripe bulat. Toh saya bisa hidup tanpa hutang. Lah iku manusa iku aneh. Makanya disebut alam rohaniin itu sudah. Nah, ketika kita mati itu kan yang mati itu jasad. Jasad itu mati, rohnya sowan Allah. Tapi kita secara bodoh mengatakan kita mati. Loh, yang mati itu siapa? Hanya jasad kita, roh kita tidak mati. Yang sowan Allah itu roh kita. Tapi kita bilang kita mati. Ya berarti kita bilang kita mati, ya kita mati. Menurut bahasa manusia, kalau kita sudah tidak ambekan, tidak makan, tidak minum, disebut kita nopo mati. Tapi alhamdulillah kita ini mukmin, meskipun bahasakan kita mati terus bahasano mugi-mugi disepunten pangeran niki ruhe nembe sowan, mugi-mugi diwelas. Intine dekne ramuni mati. Paham nggih? Makane malaikat ngrungokno pidatone kiai sing lepas jenazah ya bingung. Perkarane dilepas niki pun mati, mboten saged napa-napa, ra iso njuk sepuro jenengan, ra iso salat, monggo kita salati. Iki sedongakno sakniki ruhe sowan pangeran mugi-mugi selamat. Jare mati, jare sowan. Sowan kan artinya mlaku-mlaku sowan kan. Nah, tapi misalnya mbok bahasano nganggo ilmu sing ekstrim kados kula, nganggo ilmu kelas berat kan malah diguyungake. Bahwa jasad ini mati, ini tidak penting karena jasad rohnya masih hidup. Maka kita tidak perlu nyolati mayit karena tidak pernah ada mayit, karena rohnya masih hidup. Wah, kan dianggap edan bareng kan. Makanya sebaiknya orang ilmu hakikat itu tidak perlu jadi kiai, semoga kayak kula jadi ulama tapi rasa jadi nopo. Ya, jadi kiai sampean ae sing ora paham detail-detailnya alam roh sampai alam nopo? Alam nopo? Jasad. Nah, itu keliru itu penting karena kalau tidak keliru itu tadi. Paham sih kalau maksudnya. Nah, itu disebut. Nah, kalau sama tanya, lalu roh itu gimana Gus? Ya nggak ada jawabannya. Wong Rasulullah saja yang orang paling pinter di dunia, orang paling tahu wa yasalunaka anir ruh kulir ruhu min amri rabbi. Roh itu urusannya pangeran. Makanya kalau sekarang sampean pertanyaannya gini. Waktu gale guyonane Siti Jenar. Siti Jenar ya ono pinter, ya ngawur tapi ono pinter. Dene iku ora tau salat. Sing salat ruhe jare. Dadi ora tau sujud, sing sujud jare ruhe. Yen darani wali songo iki goblok. Wali songo iki gobloke ra karuan jare Siti Jenar. Wong kon salat, bathuke nganti ngecap jare Siti Jenar. Lah nek sing ngecap bathuke sok ben fisik iku hancur, pas ketemu Allah seksine apa? Jare Siti Jenar ke jangan ketemu pintu. Kok jasad kita ini hancur. Misalnya kayak ngandalo bathuk ngecap, jasad ini kan hancur. Sing mbok sowan pangeran rohem. Roh iku wis kon sujud ae ra usah awam. Ana akhire nak wae salat terus meneng ae jare wis salat. Sing ada teng pintu-pintu niku. Nah sing mung syariat terangno ra iso. Rata-rata kiai syariat kan ra pinter hakikat. Mau ngamuk ngono to murtad kowe. Nah ngamuk to. Hasil wong syariat kan apa? Ngamuk. Ngamuk stresan rangno ngamuk. Ya akhirnya gak sambung kan. Akhirnya gak sambung. Saya pastikan ajaran Kak Siti Jenar itu sesat. Sesatnya adalah wali-wali yang alim, termasuk wali songo yang alim itu bilang begini. Ketika bathuk kita dikokon sujud ning pangeran, kita sujud itu sebetulnya bukti bahwa fisik kita itu tunduk sama perintah roh. Karena roh kita sujud, roh ini menyuruh fisik kita juga ikut sujud. Jangan jadikan fisik ini rivalnya roh. Itu kita gobloknya Siti Jenar. Kalau roh kamu sujud, fisik kamu tidak sujud, namanya rivalitas. Berarti kowe di jisim, duwe wadak sing ra nurut roh. Berarti rivalitas. Lalu jasad kamu itu sing mimpin sapa kok gak nurut.
Lah ini mulane sing rodok-rodok istijenar tobat mulai detik ini paham ya. Karena ya mboten tak jak mikir sampean paham ya. Jadi ini permainan ilmu kelas tinggi paham ya. Kayaknya enggak tahu mikir toh. Lah diwarai kok ben kok kene alhamdulillah aku fase. Paham ya? Paham ya? Makanya andekan malaikat itu kok sujud ning Nabi Adam ketika Allah nyuruh, "Hei para malaikat, saya menciptakan manusia namanya Adam. Setelah jadi maka kamu sujudlah." Itu malaikat sujud. Sujudnya malaikat bukan karena nganggap Nabi Adam itu Tuhan atau makhluk yang istimewa, enggak. Karena perintah Allah disuruh sujud. Malaikat enggak perlu tanya maknanya sujud ke Adam itu apa, enggak perlu. Pokoknya karena Allah nyuruh ya sujud. Paham gitu? Setan pakai rasional. Ngapain sujud Adam? Musuh bodoh-bodoh makhluk. Mulanya orang aliran sing sesat malah darani malaikat sama iblis itu tauhidnya tinggi iblis. Karena malaikat diuji disuruh sujud sama Adam makhluk mau terjebak dia sama permainan Tuhan. Dari malaikat terjebak tes-tesane pangeran. Iblis luwih pinter perkara ora gelem sujud. Berarti dekne mau gelem sujudnya namun kalian Allah. Lha kok wong sesat kok. Wong kok nganggur nganti ngono maksudnya mikire iso ngono. Mulane sing do diutang dosa luwih apik timbang sing dipikiran ngene iki, paham ya? Paham ya? Jadi malaikat terjebak permainan Tuhan, jadi dites gak lulus ya. Itu ngeri kalau nuruti alin-alin ngoten. Yang benar adalah setan itu dianggap keliru. Karena dia tidak punya otoritas pikiran. Dia ini ora wujud. Hakikatnya setan malaikat gak wujud. Wujudnya diwujudna Allah. Nah wujudnya diwujudna Allah. Apa wae sing dadi dawuh Allah kudu sami'na wa ata'na. Karena dia tidak bisa menjadi rival Tuhan. Makanya kalau kita diperintah Allah langsung lakoni, gak usah gawe rivalitas. Mulai paribasane ke kon mangan wis sareng nek Allah ngutus mangan wis mangan ae. Nang kok wargen wis Gusti pokoke mangan. Nek mangan ya ora mangan pokoke kon nurut. Nah itu kelirune Siti Jenar. Dia itu lupa bahwa dengan mengatakan jasadnya tidak perlu sujud, mergo sok ben sidi hisab roh, dia bikin rivalitas antara roh dan jasad. Mula nate maca aliran Siti Jenar mulai yang versi Arab sampai versi tulisannya wong-wong bingung-bingung itu, sing luwih bela Siti Jenar timbang Wali Songo. Bahkan dalam cerita itu seakan-akan Wali Songo hasud mergo jare Siti Jenar dipateni wangi terus diganti asu macam-macam lah cerita ngono. Mula nu peneliti ra kabeh, kula ra koyo Mustofa ni ora apa ya ngono. Gak jelas roe tapi jelas dadi kiai ini ndekne. Enak ngoten niku. Dadi ya ana wong ilmune ra pati akeh tapi jelas dikiyaino. Kula ilmune akeh ra pati dikiyaino. Jadi kekeliruan-kekeliruan ini mergo ngoten niku nggih memang ilmu hakikat itu jelimet. Tapi sampean harus saya latih. Oke, sampean ngaji ning kene ya suwi wis tuwa, saya kenal sithik-sithik. Lah nanti makanya nanti menghilangkan barang batil itu mudah sekali. Karena barang batil itu hakikatnya enggak ada. Mbok ana wong muni 1 miliar ditambah 1 triliun jumlah 5 rupiah, mbok sing disebut angka 1 miliar 1 triliun lafaz ini enggak ada. Nggih lafaz ini enggak ada, fakta ini enggak ada. Makanya disebut di Quran iyaquluna illa kadzib. Sebagian Quran istilah lebih ekstrim. Kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Kalimat itu menjadi besar karena ada yang melafatkan, tapi kalimat ini tidak pernah menunjuk hakikat. Lho nggih to, misale wong nyebut iki geni, wong iki HP kok diarani geni, itu pernah ada kalimatnya tapi tidak ada faktanya. Ini batu disebut itu Tuhan. Yang benar itu batu, disebut Tuhan itu kan kalimat sing ada kalimatnya tapi tidak ada faktanya. Paham ya? Ini disebut kaburas kalimatan sing takhruju min afwahim. Terus iyaquluna illa kadzib. Mereka hanya ngomong secara dusta. Sebetulnya kalau barang hakikat itu tidak usah diomongkan, itu tadi kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nuqasu insyaallah taala minal amin. Tapi kalau kalimatul batil kalau enggak diomongkan enggak ada yang ngomong. Karena harus diomongkan, itu pun enggak menunjuk apa? Enggak menunjuk apa? Hakikat. Lah semua manusia itu ngomongnya itu rodok-rodok ala zamihim sesuai klaimnya. Mulane omongane sampean bingung nang malaikat.
Saya jamin, muga sampean kenal malaikat kados kula niku malaikat sambat tenan mbek omongane sampean. Kok ndak gimana coba? Kita bilang saya ini kaya, baru punya uang banyak kaya. Malaikat sing nyekseni kekayaane Allah janggal, kere kok muni sugih. Terus kowe muni saya ini orang kuat karena saya presiden Amerika, saya presiden Indonesia orang kuat. Kita pun sebagai kiai bilang Jokowi itu orang kuat, presiden itu orang kuat. Malaikat sing roh langit bumi, sing roh Allah, dijayane Allah, pemene malaikat Israel. Mangkele sak boleh ana bahasa kuat tuh. Ah semane tak peletes ber kok iso muni kuat itu kuat apa nih? Jadi bahasa manusia itu membingungkan semua. Coba Anda jadi malaikat Israel, terus ana wong peteta-petete muni kuat. Kuat temen ning ndi tak pites setiap saat itu. Jadi bahasa manusia itu membingungkan semua. Makanya malaikat itu kuat yang uang ngomong gak jelas. Nah, makanya mereka nggak dianggap temannya malaikat. Karena tidak wali, dia tidak tahu ilmunya malaikat. Lah wali itu tidak pernah terjebak omongan itu. Disebut ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim. Walaupun sampai disebut nanti di antara khasi wali itu kalau meninggal tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannatil lati kuntum. Terus malaikat-malaikat yang di langit semuanya bilang pada wali ini nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Saya ini mitra kamu, saya ini teman kamu baik zaman kamu di dunia maupun di akhirat. Karena bahasanya wali dengan bahasa malaikat itu sama. Enggak pernah merasa kuat, enggak pernah merasa hebat karena malaikat itu tahu yang hebat itu Allah, tahu betul dia. Apalagi temannya Israel tahu betul. Paham ya? Wali itu yang ngene iku bahasa disiga sambung. Disebut nahnu auliya, agak tahu tuh paham Quran kados kula. Lah mulane ngaji, wis kerepean lah pokoke paham. Lah bahasa manusia enggak wali itu bingung kan malaikat karena tadi kita bilang presiden itu orang kuat. Ini orang kuat. Padahal malaikat yang bagian mitosnya Allah ini janggal, kuatnya nang ndi. Apalagi malaikat yang nyekseni alam malakut, alam ning langit. Yang sampean saiki wis sinau planet mawon lah. Planet Mars itu kayak gini, Platurus gini. Delok bumi planet paling kecil. Wong bumi planet paling kecil kok penduduknya paling kuat tuh piye kamu sih? Paham ya? Wes bumi paling kecil digoni wong miliatan. Terus untuk mau sepiro? Mau untuk kok terus kuat itu kuatnya nih? Nanti. Berarti sampean membahasakan orang kuat ya gak sido bener. Orang itu ilmuwan, orang paling pinter di dunia. Pinternya ning ndi? Misalnya yang ngerasa pinter karena ini bisa menemukan komputer, bisa menguasai sak dunia, peneliti, handal ngene-ngene jare malaikat. Umpama ke roh ilmu sak bumi iku roh Mars. Aku sing nata Mars, tukang jogo. Artinya umpama ke roh tenan bumi iku roh planet lain dan kehidupannya di sana. Apa meneh alam malakut, alam roh. Misalnya alam kematian itu butuh ilmu 99, alam dunia mau butuh sitok. Ngendikane Nabi bandingan ilmu dunia sampai akhirat itu 99 banding 1. 1 dibagi wong sak dunia. Mulane Nabi Musa ra wis nabi, salah ngomong pangeran tersinggung, nek urusan lafaz ngono iku tersinggung. Nabi Musa ra kekasih pangeran. Mulane nek sampean ngaku ngerti kudu ngerti, nek kowe ora ngerti maksudnya. Paham ya, jadi besok mulai saiki nek kowe muni ngrasa ngerti, maksudnya ngerti nek kowe iku rapati ngerti. Dadi diterusno. Jadi sebenarnya atape malaikat Israel. Tak goblok kowe kok ngrasa ngerti. Ya saya tahu bahwa kita orang lemah terus nonton dan gak tersinggung dan paham. Nabi Musa itu suatu saat dia khutbah. Kita alat ilmu hakikat. Nanti setelah itu sampean baca kitab yang saya ajarkan di sini gampang. Khutbah dia karena merasa alim betul. Ada orang tanya, ya kalimah Allah ya Musa, man a'lamu ahlil ardi. Padahal yang tanya itu sudah benar. Man a'lamu ahlil ardi. Menurut Anda orang paling alim di dunia itu siapa? Fil ardi, yang di bumi ini siapa? Pertanyaannya kan, siapa yang paling pintar di bumi ini siapa? Nabi Musa jawab, ya ana, saya. Itu pangeran tersinggung. Di semua riwayat kitab-kitab hadis sahih disebut Islam yaruddal ilma ilaihi, karena Musa tidak bilang yang paling pintar itu Allah. Padahal Musa enggak pernah terlintas bahwa dia rivalnya Allah atau sawah karuan lah, corong Jawa itu Allah karuan lah, tidak perlu dibakas. Mulane wong Jawa itu saking suwene muni ngono suwe ra bakas Allah. Angger lara nemen wis donga njaluk Allah. Ora iki jele goroban, tapi nek Allah ngersakno mari wis suwe malah dadi suwe-suwe lafaz Allah dianggap wis suwe dadi repot wong Jawa. Akhirnya malah ra bakas napa?
Allah. Akhirnya Allah tersinggung. Ketika tersinggung langsung saat itu juga Allah negur. Bala ya inna abdi kata Allah, Musa kamu salah, saya punya hamba yang lebih alim ketimbang kamu. Dasar Nabi Musa penasaran, kok ono wong luwih pinter. Ya Allah saya harus bertemu dia, kok iso ono wong luwih pinter timbang aku. Nah tenan akhirnya be Allah dipertemukan be Nabi Khidir. Cara wong ahli kungfu nganggo 3 jurus tebak-tebakan Nabi Musa ora tau menang. Ora usah nganti 10 jurus. Jurus pertama Nabi Musa yo kalah, jurus kedua yo kalah, jurus ketiga kalah. Mulane dari Nabi Khidir pertama ketemu Nabi Musa niku. Ya mulane Nabi Khidir senane nglamun. Wah dekne lugu ning farwatin khadra. Farwah niku lemek, khadra iku ijo. Terus mulane disebut Nabi Khidir senengane santai-santai tenggene napa nggih cara mriki karpet hijau. Tapi dhisik ora ana karpet mbok bantah tukune nang ndi malah repot wis. Angel ngaji mbek Mu'tazilah kok angel. Tak ana tukune kapan utang tak kredit ae malah repot. Padahal zaman akhir gede barang kas apa kredit karpet tukune ning ndi. Zaman akhir uang tukang analisis, tanggane tuku sepeda motor untuk duit konti. Wong rezeki kok pangeran tak kono konti. Mulane wong alim mesti ning donya dianggap goblok. Kula nak ditanggo melarat, tuku mobil, tuku sepeda motor kula ora janggal. Kula niku wong mukmin, wong alim, dadi pikiranku pangeran nak ngersakno pira wene. Tapi wong analisis sing cerdas ora sing ngono. Kok bisa gaji segitu beli mobil? Dadi wong alim kok dijak ilmu. Nah, akhirnya kalau kula masih jadi bodoh. Gus bae kok ora jagal ana ngono. Lah aku wong alim ora jagal dunya jagal ning ndi? Cara aku nek pangeran ngersakno ora ana sing mokal. Paham? Tapi sing ahli analisis itu sudah kepinter. Dari mana dia dapat itu? Sing paling kredit, sing rontok hasud sederhana, hasud sederhana. Nah, hasudnya kelas tinggi, wah paling make up itu. Paling rental ben darani sugih semacam-macam. Tapi lucunya ning ilmune manusa, sing pinter nganalisis sudah kepinter. Nah ning ilmune wali ora omongan ra penting. Mergo wali langsung eling Allah, isi ngono iku kersane pangeran, berkah wis ngono iku kersane pangeran. Tapi kita sing dianggap bodoh. Lah aksaru ahli jannah al-bulhu, akeh-akeh bodho swarga wong bodho-bodho niku. Maksudnya bodho kaya kula niku lho ora bodho sing ora bodho sing permanen niku boten. Wah ana niku wong sing bodho cara Allah iku malah pinter-pinter cara dunya. Nah cara kula ya ora janggal, lara marat sugih terus ana kiai kadang-kadang maksiat. Ono preman ujug-ujug tobat, kula ora janggal. Nek wong am kadang kiai kok ternyata berbuat gini. Ono wong preman kena kula ora janggal. Innal huda wah ya wis ngono kan gampang. Pancen lagi entuk daya. Nah ana kiai kok kepleset maksiat ya nek cara kula ya model bodoh. Ya sepanjang ora nabi ora maksum wis ben salah. Kenapa? Sebabnya apa? Mesti ada sesuatu. Wali dijak ngomong pintu ini kan ra iso. Akhirnya kita dianggap bodoh. Maksudnya aksaru ahli jannah al-bulhu. Akhirnya bodoh swarga bodoh ini ki ora bodoh permanen ku wae lagi. Lho sampean tak terangno kita ora ikhlas. Wah dijak dadi wali ra siap sampean dijak. Wah ya. Nabi Khidir bareng lugu-lugono Nabi Musa salam. Assalamualaikum dari Nabi Musa. Nabi Khidir gak langsung jawab. Wa an nabi ardi assalam. Mosok ning kene ana salam. Maksudnya dekne kan nyongkone urip dhewean mbek pangeran kok ana salam sapa manusa iso ketemu aku. Ayo Khidir yo kacau. Ati ora asik dijawab. Sopo? Tapi wajar apa iku mau karena ini permainan kelas 3 tebak-tebakan iki. Tapi kacone Nabi ge melok-melok. Nabi ku ya. Oh, ora ono sing bener, critane ngono wis ora ono sing bener, yen digawe pangeran membolak-balikkan akal. Lah ora bolak-balik akal gimana? Iki ilmu wali, sampean ora usah anut ora makome. Nah aku lah, sampean aja melok. Ajare Nabi Musa bareng takok, aku duwe kawula saleh pinter timbang kowe. Lah sebuti Gusti carane kula ketemu piyambake. Soale kowe golek iwak. Sing wis mbok goreng, sana to. Iwak sing wis mbok goreng ada miktal itu orang mriki.
Apa den? Kantong ya. Kepes apa? Ya kepes ya, kepes. Mesti digoreng. Yes, lah titenane sebuti Gusti jare pangeran dawuh pangeran. Ya anggere wak wis mlayu ya iku ning kono Nabi Khidir. Akhirnya Nabi Musa wis Nabi Bani Israel kan gua ya semua ning tinggon Nabi Bani Israel gak iso den mlaku-mlaku dhewean nggawa pengawal dene. Jenenge Yusha bin Nun ning Quran disebut Fatahu. Niku jenenge sinten Yusha bin Nun. Dari bahasa Israel jenenge Yosua. Yosua dan Yalu jeneng muslim, tapi sing wani nganggo wong Kristen. Yosua ini Yusha bin Nun. Wis jam mlaku-mlaku. Areng jam mlaku-mlaku Nabi Musa iku kacau tenan. Ora kacau piye? Dekne wis didhawuhi pangeran, alamate Nabi Khidir iku nak iwak iku wis urip mlayu, iku alamate ketemu. Lho malah dekne ilang iwak iku perkarane suwaye sarapan. Lho digo alamat gak wis dipangan. Paham ya? Dadi dekne bareng semlaku kesel lesu iku. Sak, cara kula ngundang Mus, jigot misale ngundang terus. Iki suwaye lesu. Mangan. Jadi Nabi Musa wis dipermalukan wong iwak iki digo alamat kok malah dekne ilinge perkara apa dipangan. Wis kacau lah maksudnya wis kacau, wis cara langkah wis banyak sang salah. Jadi Yusa. Waduh, Nabi Musa pesen nambah Yusa. Nabi Musa kan lucu, wong dekne kon nggawa iwak. Nak iwak iku urip berarti alamat nek iku ana Nabi Khidir, malah kon nggawa wong rupa-rupane Yusa. Mestinya kan gak fair malah ngongkon wong. Untung pangeran Nabi ora ngendikan ngoten cara kula malah ngongkon wong. Tenan, akhirnya Yusa cerita. Waduh Nabi Musa lali kula. Pas nang desa mriku, kawasan mriku wau. Iwake pun muncul. Terus Nabi Musa, "Lho kok ora ngomong?" Ya Nabi Musa yo salah. Salah iku ndekne sing dialamati malah kon ngomong. Akhirnya yo pas ana kejadian gak roh to. Terus dari zalika ma kunna nabki. Ya iku sing tak goleki momen iwak mlayu ku malah kowe lali. Dari Yusa, kowe ora gelem bodhe lho aku lali. Berarti sokan yang ilmu hakikat terus cara syariat itu dijungkir balikkan, paham ya? Cara syariat terus. Akhirnya balik nah deh. Fartadda ala asa rihima. Manane balik nah. Bareng balik, iwake silang. Tapi Nabi Musa kan mengalami 3 kesalahan, tapi kesalahannya Nabi ora maksiat lho nggih mboten. Kesalahannya 1, wong iwak digo alamat kok malah ilinge mergo digo sarapan. Wong dekne iku dikai alamat malah kon nggawa wong. Jadi ada banyak kekacauan. Nah, ini baru ketemu Nabi Khidir, ya Nabi Khidir ngendikan assalamualaikum dan ini gak gangi jawab. Tenane jare Nabi Khidir cara Jawa tenane. Ana Musa, aku iku Musa. Nabi Khidir takoke ini hadis sahih. Musa Bani Israel. Jadi antar Nabi terkenal meskipun tidak pernah ketemu itu populer karena sama-sama di alam langit itu orang-orang populer. Tidak seperti sampean gitu gak ada datanya di itu kalau Nabi Khidir tahu maksudnya daftar wali sekarang siapa, orangnya siapa tuh tahu dia. Tapi kalau orang-orang tidak penting tidak tahu dia karena ya nggak masuk apa. Iya, orang muktamar ada ID. Kalau masuk. Oh kok sampean barang ketemu Nabi Khidir takok, "Man anta?" itu ruwet lah. Iki sapa? Ono wong koyo kowe ngono takok. Nah, itu Musa Bani Israel dari Nabi Sanaam. Terus ya saya Musa Bani Israel. Dari Nabi Khidir, "Ono apa kan? Saya ini disuruh Allah belajar sama kamu." Karena katanya Allah, saya ini banyak ilmu yang saya tidak tahu. Nabi Khidir ngendikannya datar ya. Ya biasa standar aja. Kue de ilmu sing aku ra roh, aku de ilmu sing kowe ra roh. Jadi Allah mengajari ilmu yang pada kamu yang saya tidak bisa, mengajari saya ilmu yang kamu tidak bisa. Nabi Musa wong Israel, ya ora sing kowe iso kudu aku iso. Sing gak trimo. Sing aku ra iso sangka kowe kudu aku iso. Maksudnya kowe ra iso ilmuku lah, sing penting aku iso ilmumu. Wah tetep mau kalah deh. Nabi itu jago sok, ora level lem. Paling kowe berontak tok aja. Paling kowe berontak tok. Jadi fa ini tabatani fala tasalni an syai'in. Pokoknya aturan pertama setiap saya mengutarakan satu ilmu kira oleh takok. Nabi Musa semuanya oke, enggak usah tanya saya. Tenang barang ketemu
di pulau-pulau kecil gitu karena pertemuannya di laut. Pokoknya ada pulau-pulau kecil yang antar pulau itu kalau penyeberangan harus pakai apa? Perahu. Ketika Nabi Khidir ngomongnya piye ora jelas, Nabi Musa dirapati paham, pakai omong-omongan ambek sing tukang napa rental perahu niku. So saya usume napa rental. Yang jelas disewakan memang pakai ujrah. Jadi wong komersialis kunane kuno. Nah sing rental mobil wis monggo mawon riyen-riyene iku wis wong anak gratis wabot nang gampang wis kunane kuno niku. Diomongi terus sesuai Nabi Khidir dimanggakno monggo. Sampean saya antar ke pulau itu ndak usah bayar. Itu Nabi Musa terakhir pokoknya krungu enggak apa-apa sampean saya antar enggak usah bayar. Iku cek eling ya kata enggak usah bayar kuwi eling. Bangsa gratis wilingan manjen mare itu. Bareng di tengah pulau itu, di tengah laut itu. Nabi Khidir ngambil salah satu loh. Loh itu blabak. Blabak dicoplok, judar. Oh, Nabi Musa protes. Nabi Musa protes. Apa kan pertama ketemu kan hatta idza raqiba fis safinati kharaqaha qala akhraqtaha litukhriqa ala. Khidir karepmu piye? Perahu kok mbok jebrol kok ngisor, endi jebrol ngisor. Engko kira tenggelam. Pertanyaan Musa itu aneh dalam dunia hakikat. Bagaimana mungkin tenggelam dikaitkan mbek perahu jebrol? Al-amru biyadillah, ora ono kaitane bae jebrol mbek tenggelam. Itu bahasa yang aneh di alam ilmu hakikat. Oh Nabi Khidir melaku ning laut ya biasa tanpa perahu. Nah, aneh cara Nabi Khidir. Aneh bahasa ini aneh. Mulane cara Mustafa matur pangeran Gusti kula ora betah melarat. Kula ora betah ra duwe dhuwit. Malaikat itu aneh. Orang enggak punya dhuwit kok gak siap kok gak kuat. Aku biasa dari malaikat. Itu sebabnya doa-doa orang enggak punya uang dibiarin sama malaikat. Karena bagi malaikat itu tidak masalah orang enggak punya uang itu udah, sehingga nganggep ini tidak darurat. Paham gitu? Loh, cara malaikat susah ya apa ora duit. Udah ora butuh ngopi, ora butuh macam-macam. Mane nak ndonga aja ngono goblok tak warai carane itu. Kowe nek butuh duit. Ndonga ngene, ya Allah, saya ini butuh rahmate jenengan. Niku malaikat lah butuh rahmat. Mbok sebut duit, mbok apa duit? Nanti Allah yang nerjemah sendiri maknane rahmat iku duit. Wah, aja malaikat. Lho tak warai ben kowe ora sandine antar malaikat to, Bang. Lah Nabi Khidir selama ini kan biasa mlaku-mlaku dhuwur laut tanpa napa? Perahu. Kok ono trimo tadi apa? Blabak nggih. Papan dicoplok sitok. Kok terus protes? Akhorok tahali tukhriqa. Alah kowe kok aneh. Perahu enak-enak ditumpaki nggih jebol jebrol. Kok tenggelam piye? Bareng dicoplok tenan, enggak setetes air pun masuk. Nabi Musa bareng delok. Loh kok gak masuk blas banyu. Bareng Nabi Musa pas janggal ana manuk emprit, manuk cilik lah pokoke. Ke Indonesia ana manane emprit, padahal ning Arab mau emprit ora ya ora roh. Pokoke akhir manuk cilik jare napa? Emprit. Sing roh sapa? Pas iku manuk emprit itu manuk kecil tadi ya di perahu itu terus jupuk banyu teng nakara maknane jupuk banyu nakroh iku sak napa? Mboten sak cucukan niku. Ilmu mbek pangeran kaya iku jare. Ilmune manusa sak donya iku dibanding ilmune pangeran kaya lautan dibanding sak nakroh sak cucukane manuk. Iku dibagi wong sak donya. Termasuk kaya kowe ra rowan ngene iki jare teman-teman. Oh, poer. Akhirnya Nabi Musa taslim nyatane iku dicoplok ya ora perahu banyune ora piye. Terus Nabi Khidir ngelingno. Kamu gagal perjanjiannya kan tidak boleh tanya. Kamu tadi sudah tanya. Terus dari Nabi Musa cek, la tu akhidni gimana sih itu? Ya wajar, aku lali spontan. Akhirnya karena Nabi Khidir ya masuk akal kan, wong spontan kan, sudah diwatai Musa kan temperamental ya dimaklumi. Ya sudah nanti kalau ada gitu lagi jangan tanya. Ya, sampai ada 3 kejadian di mana lala Nabi Musa itu tanya terus. Nah ini kira-kira gambarannya seperti itu. Orang di ranah ilmu hakikat
Itu dengan bahasa manusia itu nek kabeh. Mungkin bahasanya sampai itu natnun. Kalau dalam bahasa hakikat bahasamu itu menjijikkan. Muntin itu bau sekali. Bagaimana bahasa kita ini tidak bau? Karena kita melafadzkan lafadz yang salah. Kita bilang presiden itu kuat, itu orang kuat, orang hebat. Bagaimana mungkin bagi orang hakikat yang hidup di depan Allah dan merasa semuanya di depan Allah, semua kendali Allah, terus ada selain Allah dikatakan hebat, kuat. Sehingga mereka itu ya bingung, roh bahasanya manusia itu bingung. Mulanya saat ini nak sampean terpaksa muni presiden itu orang kuat, terpaksa itu orang hebat. Ya hebat cara manusia, tidak sepiro, terus aneh yang hati, ngerti kan atau kalimannya kan. Maksud kamu apa? Kok bilang presiden itu hebat? Maksudnya gini loh, cara manusia. Lihat cara manusia itu salah, sebenarnya cara Allah. Keceplosan malaikat, bukan terang jadi nanti daripada kok dimaki-maki malaikat. Nah di sini ini pentingnya ngaji Quran. Quran mengingatkan manusia itu bahasanya bahasa zakmiyah, dikira, kita kira. Selain menyangkut la ilaha illallah, ilmu nama manusia itu dikira. Kalau hakikatnya hakikat ya tadi la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin. Makanya disebut Allahu Akbar. Makanya kita sholat, setiap sholat kita mengkafaroi semua kesalahan bahasa kita. Salah ora kudu zina, ora kudu maling. Salah bahasa itu dieling-eling mbek pengen darani presiden orang kuat. Nah, makanya termasuk sholat itu ngafaroi kesalahan ini. Terus kita bilang kalau sholat Allahu Akbar. Setiap takbir intikal ya kita bilang Allahu Akbar. Paham ya? Jadi tanda anil fahsya wal mungkar, barang yang menjijikkan, termasuk fahsya itu termasuk omongan-omongan memuji makhluk yang berlebih. Napa Dulu Namrud itu dikatakan orang kuat karena dia raja diraja Namrud itu. Sampai Ibrahim itu ngelawan Namrud itu seputus asa, saking kuatnya Namrud. Dan orang bilang Namrud itu orang kuat. Tapi neng langit itu janggal, Namrud kok kuat-kuatnya neng di. Akhirnya Allah nggak pertunjukan nih. Matine Namrud itu dileboni nyamuk. Sing sayape ilang sitok, ora nyamuk utuh. Dadi irunge dileboni nyamuk, sing sayape mau karek sitok. Mlebu ning irome Namrud, terbesem ayam ning gone uteke Namrud. Terus bertelur ning kono dadi kuman mati. Mergo Allah iku tersinggung mosok trimo Namrud dipateni Jibril. Kok pamane kuat musuh kuat. Jadi gue ngelecehno Namrud tuh apa ora ngutus Jibril, ora ngutus Israil, mau ngutus nyamuk. Coba sekarang, apa hebatnya presiden, hebatnya manusia yang katanya profesor, katanya doktor, katanya wong alim, katanya kiai. Mati terima kena TBC, cokot nyamuk, dicokot ulo sing gak berakal jari ini. Betapa hinanya kita, berapa lamanya kita ini mati oleh makhluk yang katanya tidak punya akal. Nanti kita dipateni Israel itu keren, karena dia kuat sekali, sehingga kita tidak bisa melawan. Nanti kita jupuk Israel, mus alhamdulillah, sing jupuk aku kok malaikat keren, kuat. Mergo pengiran aku pengen ngelecehno manusia, sing jupuk rakon Israel ngongkon napa? Nyamuk kayak kasusnya Namrud nih. Artinya ketika Namrud dibahasakan orang kuat, malaikat semua janggal kan? Karena ternyata Namrud bisa dikalahkan oleh nyamuk. Nah itulah bahasa-bahasa manusia sing gak sambung ambek bahasa alam nopo malah malakut. Nah, tapi karena kita ini manusia itu salah-salah ngono wis muga-muga disepuro pangeran nggih la tu akhidna inna sina napa awaqtona. Jadi kula waca terus mangke badhe ngaji maca sing kula sukani niku 7 kali diniati kalimat niki sing sampean pendam, sampean simpen ngantos ketemu Allah Subhanahu wa taala. Liyane wis basa-basi ketemu manusa lah, pantese muni wong hebat, wong kuat wis basa-basi. Ora usah tok ati iki basa-basa gitu ora usah napa? Tok ati. Sekali tok ati sampean masalah dengan Tuhan ya. Nanti berhadapan-hadapan dengan apa? Tuhan. Mun iki lho waca niki kitab Khilyatul Auliya. Kitab ini itu pegangannya Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali sebelum jadi orang alim alama itu beliau menyarikan Ihya yang 4 juz itu dari kitab ini. Kitab ini semuanya kalau di kitab saya ini 14 juz. Saya tidak tahu yang milik sampean berapa juz, tidak tahu. Itu kan. Jangan-jangan tidak punya, jadi tidak ada juznya. Ini makalah ini di juz 10, terus di antara fatwa Imam Ghazali itu di akhir bab, ketika beliau mau menutup Ihya, itu wa alaika bimutolaatil khilyah kata beliau. Kamu sebaiknya sering-sering baca kitab apa?
hilyah. Alhamdulillah saya punya. Ya dan jenengan kudu syukur. Maksudnya melok syukur kok Gus Bak duwe terus diobral. Monggo sing duwe kuwe terus piye? Ya ora ngarah duwe maksudnya. Ya ora piye-piye. Selama ini gak di kitab ya tenang ae. Tetapi masalahnya kowe disalahno pengen ora di kitab kok diutang lho opo gitu loh. Maksudnya nek ora di kitab ya diutang dadi gak ruwet urip iku. Mulane masalahnya kita kan gitu. Selalu kalau tidak bisa baik kok bisanya buruk. Mbok nek ora iso apik ya ora iso elek kan apik to. Paham? Itu masalahnya kita kan di situ. Paham ya? Jadi gak duwe kitab ora apa-apa, tapi masalah itu ya kok duwe masalah gitu. Tapi ya ora apa-apa menungso, ya ora apa-apa. Niki kula waca ke akhbarona Ja'far bin Muhammad fi kitabih. Wa hadatsani anhu Ahmad bin Muhammad bin Muqassim qol sami'tul Junaid bin Muhammad yaqul sami'tul Haris bin Asad yaqul ilam bi annaka lasta bi syai'in illa billah. Bi annaka kelan sak temne sira lasta ora ana sira bisein kelan perkara apa wae illa billah kecuali kelan kekuatane Allah. Kowe iso mangan wareg ya mergo kersane Allah, iso mlaku ya mergo kersane Allah. Kamu itu tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Tuhan. Wale salaka seun ilaman nilta min ridwanillah. Wale salan ora ana iku laka kedue sira apa seun perkara ilama kecuali perkara nilta kang merkule sira min ridwanillah sangi ridane Allah. Kamu itu tidak akan mendapatkan sesuatu kecuali ya nak diridani Allah itu lagi mendapat sesuatu. Nak ora ora ana gunane kabeh. Kowe ning donya sugih pejabat presiden, nak nyatane bun neraka ora ana gunane kabeh. Keren ya nek entuk ridane Allah. Mulane jare Abdul bin Mas'ud nak dilempong innaka karim. Jenengan tiyang terhormat jare Abdul bin Mas'ud. Sok cung yo nak kowe roh aku ning swarga lagi karim. Nak ning donya ora ana gunane mbok arani terhormat kok nyatane ning neraka wis ra sida terhormat. Dadi engko ya kowe ngundang aku karim nek ketemu aku ning apa? Swarga. Lah nggih to, misale ning donya disebut wabil khusus saibul fadilah, entek ngamek. Kalau tenggo-tenggo syafaate sampai karim mukarram wis macam-macam. Pidato iki sangger mubalagh wis paling mulya wabil khusus. Wabil khusus saibul fadilah ya. Muas. Engkang tenggo-tenggo napa? Nasihate. Nak syafaat gak levele, syafaat Kanjeng Nabi tok. Mulane kula niku kula rapati seneng pidato MC lho, nak ngelem cek nganti ngono iku lha opo ngono. Iku malaikat bingung kabeh. Piye bahasa kok nganti ngono iku, Mas? Wah, Saibul Fadilah bil khusus apa ya, Mas? Sampai tanggane iku bingung. Kono cerita kiai niku misale jenenge Mustofa kan, wae Rais Mustofa. Bareng santrine nek ape nyebut iku Al-Alim Al-Alamah Kiai Haji Mustofa. Jare tanggane rohku cilike jenenge Mustofa tok. Tapi nak jare santrine kok ditambahi alim alamah. Jadi dianggap iku ngeleh jeneng. Kena wong awam serepot. Dadi ana wong alim ditanggo awam. Selawase anggere santrine pidato kan nyebute kan wabil khusus al-alim al-alama Kiai Haji ngono. Dari tangga-tanggane kan nganggo nak pidato khutbah kan latihan khutbah nganggo speaker dari tangga. Gus, rohku cilike jenenge ra ngono iku, mok sing guri tok mesti Mustofa tok. Tapi mek santai-santai kok dileh dadi ngono. Kacau. Kasus tok wong awam wis. Wa annaka nittaqaitahu fi haqqi wa qaqa syarra man duna. Wa anna kalan sak temne sira ini taqaitahu lamun takwa sira ing Allah fi haqqi dalam haqqi Allah wa qaqa moko jaga sapa wa ka ing sira syarra man ing elek-eleke wong duna kang salehane Allah. Lan iki sing penting kula kepengin ngaji mbek jenengan sing kata-kata niki. Sampeyan kudu syukur nggih, kudu syukur ngaji niku kudu syukur. Dawe ulama-ulama riyen wala yasluhu abdun illa aslahahu bi salahihi siwa. Wala yasluhu lan ora apik sapa abdun kawula. Ora ana critane wong apik illa aslaha kecuali maringi dadi apik sapa Allah bi salahihi kelawan keapiane wong siwahu ing saliyane wong iku. Ora ana kamuse wong apik ra iso ngapikno wong liya. Nggih ora ana kamuse wong apik ra iso ngapikno wong liya. Dados misale ana wong alim duwe ilmu, barokah diulangno, yang ndak tahu menjadi tahu. Taruh saja misalnya paling gampang ngeten nggih. Ya apik itu kelas-kelasan. Misalnya mukmin. Sama nuju jadi khawarij. Ora tak aku murid dunia akhirat nak dadi khawarij. Apik itu kelas-kelasan. Apik pertama adalah mukmin. Wes ora saleh lah, pokoknya mukmin. Nggih kula baleni malih ya. Pokoknya mukmin ora saleh lah wis, ijek koruptor lah wis, tukang maling lah, tukang gendol lah. Pokoknya mukmin wis gawe apik. Setidaknya karena bapaknya mukmin itu menjadi kejanggalan bersama kalau nanti anaknya jadi Kristen.
Karena bapaknya mukmin senajan tukang copet, misalnya ibunya senajan tukang copet ya mukminah. Paling tidak ada kejanggalan bersama di keluarga situ kalau anaknya jadi Kristen atau jadi kafir. Sehingga barokahnya mukmin setidaknya tarif dasar anaknya itu ya mukmin dulu, meskipun orang mukmin kelas nopo idi, tidak kelas premium lah. Paham ya? Itu juga soleh, tapi solehnya baru tingkat dasar. Paham ya? Lah apalagi yang soleh nganti jadi ulama, jadi wong lomo. Orang-orang kamu sih misalnya wong sugih lomo, baru kamu sugih lomo yo manfaati wong akeh. Kok bapaknya untuk rezeki ngurmat anaknya macam-macam. Enggak tuh, misalnya sampean sugih mempekerjakan orang banyak untuk gaji kabeh. Kok bapak sing marat-marat iki nggo duit tok omah nafkahi bojone, anake jajan tok TK, bakul-bakul payu kabeh. Lan elek-eleke barang itu medit. Medit itu termasuk iddikhar. Dalam fatwa ulama di antaranya medit napa? Iddikhar. Orang punya uang enggak sering ditransaksikan itu dalam agama dikritik. Meskipun dia sudah zakat. Karena tidak ada transaksi. Coba sekarang Indonesia kroso. Sekarang kebijakan negara sekarang itu kan hemat. Baru kayak hemat gak ada transaksi, malah lesu dunya. Paham ya? Itu termasuk yang dikritik agama, iddikhar itu dikritik. Lho nggih to nggih, misale ki cah TK iku jumlahe 50. 50 itu kalau satu hari semua jajan 2.000 berarti ada transaksi 100.000. 100.000 itu kalau ada pedagang 5 semuanya ngambil laba 20.000 kan setiap ibu-ibu atau pedagang di TK itu laba 20.000. Paham kira ngono nggih? Artinya karena ada transaksi ibu-ibu ini dagang di TK iso pulang bawa laba pinten? 20.000. Tapi gara-gara teori ekonomi hidup efisien, nang omah wis mangan, di kulkas juga jajan banyak. Cateka ora dikai dhuwit. Apa meneh sing engkek muni gak steril di dalam macam-macam gitu. Enggak ada transaksi kan, berarti ibu-ibu udah bisa dagang kan? Itu kacau. Ngan rata-rata wong iri itu anake bodho-bodho, pancen niku menyalahi sunat ora oleh ngono paham nggih. Lah nyimpen ora oleh pemuda ra dhuwit malah ora oleh. Mergo malah ora ono transaksi. Kok terus mlete sing melarat-melarat nyimpen ora oleh, tapi kelebihane wong nyimpen setiap saat iso ngluwarno. Lah nek omah malah iso ngluwarno blas. Makanya yang dikritik agama termasuk tidak sekedar medit tapi nopo iddikhar atau ikhtikar. Dulu zaman dulu, ini kalau nggak percaya tanya Ki Misbah. Kalau dulu zaman ulama dulu yang diharapkan hanya feel good Ki Misbah. Yang makanan pokok. Tapi sekarang di ekonomi modern orang sadar semua ada harus apa? Kut. Meskipun uang kalau disimpan juga ada. Baik. Nah, yang boleh itu hanya disimpan sebagai kut. Kutul hayat. Misalnya saya sebagai pengusaha, saya punya backupan uang harus 1 miliar. Enggak apa-apa, asal saya juga mentransaksikan 1 miliar. Jadi misalnya kamu nyimpan uang 1 miliar boleh, tapi kalau bisnis Anda juga mentransaksikan 1 miliar. Misalnya kok Mustafa ini iso. Semenan piro, Mus? 1 juta, berarti kowe kudu nang seksekno 1 juta supaya tetap jalan. Sekali orang itu melakukan penyimpanan itu bahaya. Makanya ketika sekarang kayak BI, kayak APBD, APBN, sekarang kan disuruh gelontorkan belanja negara supaya ada transaksi. Kalau nggak ada transaksi ekonomi macet. Itu wis kuno. Dulu agama memfatwakan uang itu nggak boleh disimpan banyak-banyak karena nanti nggak ada apa? Nggak ada transaksi. Kalau ya itu tadi contoh gampang wis ora usah mikir negara keduren. Mikir kayak TK tadi. Kalau anak TK yang tadi berapa saya contohnya berapa? 100 ya? 50 ya? 50 nak belanja 2.000 saja itu ada transaksi 100. Dan itu bagi mak-mak yang di situ sudah untung. Karena ada laba misalnya 20.000. Bayangkan misalnya anak Mustafa mbuling sedina jajane entek 50.000, wah malah oke karena mboke sing bengok-bengok paham. Nah, itu kalau 2.000, kalau 5.000 berapa sudah coba? Pinten? 250 kan? Mana cara kula? Nak sak kula misalnya anak kula sangu 5.000, sak Mustafa orang mbok ya sangon iki. Kula berkali-kali ngaji di sini saya ingatkan. Pertama dulu istri saya protes. Wong Gus jajan ra dipangane kok dibeli. Ya saya bilang memang harus beli. Beli itu sudah ibadah karena bagi bakulnya, bagi penjualnya sudah senang karena barangnya payu. Soal caci lek ra dipangan ya keben to, yang pitik maksude pangeran dipangan pitik kok repot. Masa mesti dipikir pangeran kowe tok ya pitik barang. Manusa iku ragus, mau ora ana barang mambu ya dipangan disimpen. Ndak baru kaya mambu dipakakno pitik. Tongko nek dipilih dadi pitik kok dipangan manusa meneh. Wes pangeran wis pinter ora usah mbok warai ben wae ya.
Jangan-jangan ini bener juga. Lha ya coba susahin ning donya ada mbok pikir lha apa? Pakanan mambu, nek mambu pakano pitik. Engko pitike lemu, mbok sebelah mbok pangan meneh. Mulane kene ngalam malaikat mau diguyu tok manusa bahlul maksudnya. Ya siklusnya hidup kan hanya gitu-gitu saja. Kok kowe ora muni alhamdulillah alasan apa coba? Mulane alhamdulillah semono tok. Mulane dari Imam Ghazali, lan ada diong marat, malah penak dari Imam Ghazali, tapi rata-rata wong ra siap. Wong sugih ku nak dagangan nanti lintas negara. Lintas negara sing dagangan duwe toko nunggoni toko, sing bisnis lintas pulau numpak pesawat ngalor ngidul. Engkok pangeran mau ngendikan, di antara harta kamu ada hak fakir miskin. Tengok-tengok ning omah dibagi hake mbek pangeran. Gagah ndi gagah wong melarat, ora melo kerja untuk jatah. Jatahnya legal langsung ke Allah. Di antara harta kamu ada hak loh bagi fakir. Lah cuma kelirune ning Indonesia, tanggam sing sugih ora menisan. Dadi 2,5% mau sithik. Coba kowe misale tangganan wong sing 2,5% sangka 1 triliun. Wo iku zakat pisan kena nggo modal. Di tangga sugih lamat-lamat, iki zakate zakat fitrah. Mulane dongakno sugih kelas nasional kok zakate ora akeh. Lah iya hitung ya. Zakat kan 2,5%. Berarti nak 1 juta kan 20.000. Nggih. Padahal sak nisab pun namung 20 juta. Mun nanti kula hitung anggap sak nisab ku 20 juta. Berarti berapa? 20 ping 25 kali pinten? Ini nanti kula hitung sekitar 600 pinten? 625. Paham yo? Sak nisab iku mau pinten? Nggih, berarti kan pokoke nisab tijarah ku nak dirupiahno saiki sekitar 25 juta. Mun nanti kula hitung sakniki lho. Duka jeng ben. Ini kan berarti tiap sak nisab zakate piro, Mas? 625. Lah anak wonge duwe 100 juta Kiai Misbah. Berarti kan 605 kali 4. Gitu nggih. Kan berarti kalau 100 juta kan 4 nisab. Piro Mas hitung terus? 2,5 juta nggih. Itu bulatno 2,5 juta. Nak sak miliar. 2,5 juta kali 10. 25 juta kan. Umpama Mustafa tangganan Fuadin sugih sak miliar terzakat sak nisab. Sak nisabe sak miliar. Berarti kan sak nisab kali berapa kan? Pokoknya kena zakatnya kan berapa? 25 juta dikekno Mustafa, dibangkane wong liya kena IP-ne 20 juta. Lah anak 2 miliar, 50 juta kan. Wah, iku entek salam tempel tahlil miro, Bos. Wih, iku Mustafa ora sampe mimpin tahlil 10 tahun cukup, Bos. Ndak artinya andai kan sugih kelas menisan itu ndak masalah. Sugih nyakang mari repot, zakate mok 20.000. Ben kula ge sering ono zakat tijarah. Wong sugih-sugih rata-rata kena ya mok 50.000. Kata kok sampean sugih zakat 50.000. Gus tak hitung mbek utange pokoke zakat kuwi mok 2,5 juta dibagi wong sak desa pokoke kena wong sitok mok 50.000. Ah sugih ra menisan. Ki aja sowan aku nek urung sugih kelas nasional ngel-ngel wong. Ngel-ngel wong ngene akhire kan. Berarti nak sak miliar kan 20 juta. Lah ana saiki misale kados Abu Rizal Bakri tulisane sing resmi donyane 63 triliun iku zakate piro? Kowe nak ndi zakate wong sugih blegedu mbek wong sedengan. Wong sugih blegedu. Ndak ini dihitung saja, sebetulnya enggak masalah. Mulane dongakno nak sing seneng zakat tuh dongakno sugih ben dadi akeh. Lah anak sugih ngono-ngono tok repot. Nyakang maksudnya, 50.000 kan entek. Paling gue Mbak Mi terus melarat suwi ra tau Mbak Mi terus 50.000 gue Mbak Mi. Kok kasusnya BLT. Terus warung bakso entek, kabeh warung entek, mergo ora langsung mulai langsung marung. Aku lho kata santri-santri ini bapak sing di warung. Seneng Gus kula ana bagian BLT piye? Wah, warung cepet entek. Lah piye? Wah, bapak anu ora ono sing langsung mulai Gus marung sik penting. Iki wala yasuhu abdun illa aslahawu bi salahihi napa siwa ora ana kamuse wong saleh dhewean mesti orang saleh itu membawa kesolehan orang banyak ya tadi misalnya wong alim barokah dekne alim ilmune disebar barokah wong sugih donyane disebar mulane sing bangga tapi yo waliane wala yafsudu abdun illa afsadahu bi fasadihi ghaira wala yafsudu lan ora rusak sapa abdun kawula illa afsada kecuali maringi kerusakan sapa Allah bi fasadi sebab rusake ahad ghairuhu ing sak liyane ahad utawa liyane abad
Wong nak rusak mesti ajak-ajak. Lha nggih to, wong rusak mesti ajak-ajak. Ana wong bangkrut itu gara-gara diutang wong ra nyaur. Akhirnya bangkrut. Anake melok ora pati entuk wesel mergo bapake bangkrut. Gara-gara bapake dibodoni wong. Lah pokoke walhasil wong rusak ya mesti ajak. Begitu juga misalnya mufti sing sesat menyesatkan. Ilmune pas-pasan fatwa. Akhirnya sesat dan menyesatkan. Jadi dalam dunia ilmu nak ora alim allamah sing ikhlas sesat menyesatkan. Dalam dunia harta kalau tidak dikelola secara baik yang akan merusak yang lain. Melarat ya sama, kemelaratan sing dikelola wong fasik. Kasus PKI kan gitu kan. PKI ku pahame kan paham bela kaum buruh, mau bela wong melarat. Nah darani wong sugih iku berjuwis penghisap, darani kiai napa? Menghisap. Akhirnya darani kiai jadi kayak ketua preman, tengok-tengok ning omah anak gue setor dari kagak ngajar tapi. Iya dulu PKI itu begitu. Orang kaya itu berjuwis, penghisap. Dia tengok-tengok di rumah, pekerjanya kerja, petani tebu. Nanti kalau panen, diambil majikannya, pekerja hanya dapat upah. Kiai juga gitu, udah ikut kerja untuk salam tempel. Jadi dianggap kayak ketua nopo? Preman, ketua geng. Sehingga pertama yang disakiti PKI dulu itu Pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum itu sampai belajar jaduk gara-gara kecilnya Gus Maksum itu menangi Pondok Lirboyo diinjek-injek PKI itu dia ini dendam terus kepengen jadi wong jaduk. Akhirnya bisa dipagar nusa macam-macam. Kemana arah sejarah itu? Mau kancani ibu kula riyen mondok teng ngene Rejoso. Dia kenal sampai keluarga kula. Itu kan tadi melarat-melarat dhewe tapi melahirkan faham yang salah yaiku nganggep wong soleh-soleh sing wayahe diangkat pangeran dianggap bisa. Jadi kadang wong melarat tuh luwih ngeri fahami karena kalau dimasuki faham sing macam-macam faham ya itu dadine macam-macam. Mulane Nabi yo ngelingno afatul mal ge kathah tapi afatul fakri ge napa kathah. Dadi Nabi ngelingno bahaya kaya ge dilingno Nabi, bahaya miskin ge dilingno Nabi. Sampai bahaya miskin Nabi nate ngelingno kadal fakru ayakuna napa kufur. Nggih nyatane tenan dalam konteks Indonesia dulu faham-faham kiri itu rata-rata alasannya membela kaum nopo miskin. Mulane sing hati-hati, mulane wong apik mesti ngajak apik liyane, wong rusak nggih mesti ngajak ngrusak napa liyane. Fa'adauka mongko te pira-pira musuh sira min nafsika sange awak dhewe sira iku toba iuka. Iku pira-pira watak sira asayatu sing elek. Musuh sejati ya watak sing elek iku. Lawa auliya uka utawi kekasih sira min nafsika sange awak dhewe sira iku toba iuka. Iku pira-pira watak sira alhasanatu kang bagus. Jadi kekasihmu yo watak-watak sing apik, ora usah bakas wong liya. Musom sing sejati ya watak sing elek. Balam sing sejati ya watak sing apik. Faqatil mafika min dzalika bi ba'din wa qatil a'da'aka bi auliyaika. Sebab iku watak sing elek kudu mbok perangi mbek watak sing apik. Ya misale sampean termasuk wong sing sombong, gengsinan. Ya gengsinan digo sing apik. Artinya misalnya nyalami templek kiai saya ketahui kayak wong sugih, wah gengsi ya. Minimal 200.000 ya kan dadi apik. Ojo kok gengsinan kok separuh-separuh. Atus kiai-kiai desa iku gengsinan tapi separuh. Alhamdulillah kata kula elingno tobat. Kalau tiap ngaji tak elingno aja tobat. Kiai desa iku kacau tenan. Ya wis mung kudu tobat. Kadang tahlilan kok Mustofa kan paling 20.000. Tarife ya Mas. Lah kadang tapi nek Mustofa ora ngono alhamdulillah ora ngono. Kiai kan sering jagongan. Gak kasil Gus, nyai teng Jawa Timur kiai cilik lah ora ngara lesu, nak teng Jawa Tengah repot. Lah piye kok repot? Lah kiai nang sangone 20.000 Gus, dik 20.000 go apa? Jare kiai niku kodho kula. Kowe ora ora gunane dik 20.000. Lah ya dik 20.000 entuk apa Gus? Zaman ngene kok ana wong nyalami templek 20.000. Nah ora gunane gak ana wong, ora ora gunane kok mbok simpen amne. Ora iku lumayan kan nggo rokok, lha berarti ora gunane blok-blok amne. Nak omong sing apik amne ngono. Dadi nak sombong sing menisanke nak ora roh gunane dik 20.000 ya kek ana wong. Kek ana wong sing roh gunane. Paham? Lan iki nak diundang ning kabupaten kadang kiai-kiai dikumpulno terus sangane 50.000 ora usah gremeng. Kiai jangan 50.000 go apa nak ora roh gunane dik ana wong. Lah nak roh gunane yo simpen. Paham ya? Ya itu bahasa manusia cek goblok ora roh gunane kok disimpen. Lan malaikat orang guyu piye? Munamuni kiai jagani 20.000 gudhik 20.000 kena nggo apa?
Malaikat yang lain guyu kabeh lho, ternyata tidak tahu gunanya tuh. Tapi kok disimpan? Tapi sini nak ora gunane ya keno. Wong mulai saiki sing gremeng-gremeng ya dilatih. Sekali ora gunane kayak wong. Mbon nggih tobat nggih setuju nggih. Paham lho, anak kowe kok ora gunane ya simpen tapi ora usah ngomong ngono kan. Kula ki sering tak koki. Nak cara jinan suti kok. Nah aku wis wong pinter, 20.000 ya ora gunane dadi tak simpen. Lah kok nak tak kene wong ya berarti gunane dikene wong ngene. Kulo sering ngimami jenazah ngono ya semacam-macam latihan. Ono sing nyalami templek 100.000, 50.000 macam-macam. Tapi kulo nu gak ada kanca ulama, taklem tenan. Teng daerah kulo niku ya banyak lah. Mun sing adzan ibadah ngaji ibadah. Mas bagian kiai iku ya ono adzan mandek dijawabi, tapi ra kuat suwi, sebagian ya tetap ngaji. Mergo padha napa? Ibadah. Keadaan zaman akhir nganggo speaker. Speaker iku sing adzan pirang-pirang. Sekali buat jawabi, lahiran orang sing adzan meneh. Repot keselen ya. Amalan aku ngaji ya. Sementing saingannya ngaji padha api. Aja kok adzan mbok saingi nyanyi lah itu. Aku kan diatur nak disalami templek tiyang niku wis nomor 1 tak pikir nggih tak nggih sedekah tak nggih persiapan udah persiapan apik. Suatu saat saya itu di sana kan banyak yang kultus saya. Jadi kata tiang wasiat memati, semua mati, ngel-ngel wong wasiat, wong kok sing imami Gus Ba, siapa, repot wong mati, ngel-ngel wong. Tapi tonggo-tonggo sing kultus-kultus ya tonggo desa, tonggo kulo macam-macam. Nah, itu saya jejer sama seorang ulama itu lucu. Pas itu disangoni itu sekitar wong suga terus sadar sangoni 500.000. 500.000 terus itu. Tapi ini tontonan menarik tenan. Walhasil baru dibuka 500.000 itu dibalen. Misalnya anak Mustafa celuk, "Cong rene, Mus, rene." Kakean aku nyolati tok mbok sangoni 500. Dibalen 300.000. Dadi ono salam templek susu. Ya kono ning donya ngono iku. Dadi ya ono wong zuhud nganti ngono. Tapi pangeran ya nguji manusa tenan. Baru kae nyusui iku malah entuk 10 juta. Gara-gara terus keluarga iku sidang. Kiai kok apike ngono. Biasanya kiai sangone akeh kan seneng ra tau susuk. Gang pirang-pira dikirimi 10 juta sebagai penghormatan mbek susuk 300. Tadi akhirnya ada. Alhasil jadi ya mulai Mustafa kadang-kadang nyusui. Nak menawa rapat keluarga. Orang salam tempel ke susu. Pangeran juga ono wong ditektir duwe semacam ini. Kulo niku mun gadah order kathah tiang-tiang sing wasiat ngoten wong serepot. Nah niku sebagian mun di wedhus kathah. Niku ora mati-mati. Niku anake nak ada wedhus pamit kula.